sing dadi kéto ngajak anak luh. Kurenan adalah seorang wanita, wanita adalah seorang istri. Wis. Oh, karena cang demen, yén bo ibu-ibu liu mabalih cang demen. Tadi demen. Karena apa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Berbeda. Berbeda. Contoh. Itu tuni negak. Mara dini belakangné. Ada ibu-ibu, nih cang kadang goda saja gini tuh. Kalau jedog beda, makanya ibu tuh manis rasanya. Begitu. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja nu. Koné manis. Cang nak gitu pahit tuh. Oh gitu. Karena wanita. Oh, makanya yén kuren ci pasti punya ada karya ini semangat tuh. Wih, semangat. Wénten rejang niki nggih. Wah, pasti tuh. Tuh umum tuh, biar sing ada sulinggih nén ke pura, rejang tuh wajib. Nyak ada makarya nyasing modalin di pelangkiran ké bisa ngerejang. Berarti milahan nak luh demen muruk rejang nih. Tuh ké gunung kulang besik, kanti buung nyakan. Kuren cang gitu, Bu. Kuren grup WA, kuren cang grup PKK ada tuh ya ting ting ting. Baju cén anggo binjap. Cén mani jam kuda ngerejang. Eh, salon-salon cén, eh, kaman-kaman cén. Ya asa puninga baju jakaman semutan bungut. Kuren cang gitu, Bu. Udah liun rejang, onyang pelajin. Oh, gitu. Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pule. Taman Perkema gitu, Ben. Kok bangkit gitu. Onyang pelajin. Tapi ané paling pro, apa tuh, fenomenal tuh? Apa? Pas muruk Rejang Renteng. Anak tuh paling aluh. Oh, muruk Rejang Renteng. Pas kedeman pertama kali muruk nih. Oh. Ben manis semangat. Ipet Tanjung sampun ngelejak langsung igel. Tak. Lelo lele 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 lelo lele. Treng jeng, nyong nyeng nyong nyer. Mau jalan ke pot ngigel. Ke pohon ngigel. Sini sih buka pintu. Ada sih buka pintu. Treng jeng jong jeng jong jeng jeng. Pas dia pang pintu pawon nih. Oh. Kadang ci buka pintu eh. Iya. Langsung menjepok. Ya. Buka malu pintu. Jemak pengorengan. Yang di duur kompor. Jemak ape pindang. Yang di pengorengan. Kalian muruk. Pinangé suba puun. Ulian ya muruk Rejang Renteng, cang buung makan. Cang masih buung makan, gue gara-gara kuren. Ci dong ngurukang kuren cangé. Enggak masalahnya tuh. Terarerararera, jemak pengorengané. Terarerararera, jemak ape pindangé. Terarerararera, petekang kasih tenang. Dia kan harus muruk tau. Pas ngigel. Ngigel ya, pang tawang ci, mau payas. Wih. Harus tampil beda, ajak PKK né lian. Kuren ci né selem tuh. Oh, selem denges gedé gitu. Dari tepuk jago baju putih, mekamen kuning celana rantasan tepuk jago. Kuren cang apa tau? Jadi itu, itu, itu. Apa? Iya harus tampil beda. Biarin jelek, yang penting sombong. Tawang ci, mau sanggul dua. Wih, tabung sanggul. Iya, dinasnya cak di bungut. Udah ngomel makro. Kebaya baru, kebaya Prancis. Brokat Prancis. Sutra ATBM. Sandal tinggi, molas senti. Sudah mau tajokan, kuren ci. Tas merek M. M. Molji. Cang masih kelas kuren cang, M masih merek. Apa? Menyilih. Ada nih kuangan. Apa? Kalung joda ke sing lah. Hidup yang. Kalung joda cang buka dia cang gun pilkada. Aduh, itu. Kuangan modal tuh. Ya udah sih, ci, ini cang bidan ji 24.700, gadian ji dua asa. Jani ji selaé. Selaé? Selaé juta, cang iseng ke toko emas, ji selaé juta. Beliang. Apa beliang LPD, semayah net. Oke, ke caranya? Kang demen nggak kurang, terpaksa di Shopee order 350 gedé saja. 350? Oh. Ané anggon bulan tuh belum, boh. Ada cinya, yang muncul berjalan. Iya. Maka lu jodoh 350. Ih, tak kletok sebelah anak lewat. Om Swastiastu. Waduh, udah dikira kuren cangé. Enggak. Yang kuren cangé sing kini majalan. Enggak. Kini majalan. Aduh, aduh. Makaruan BH ukuran 34B. Oh, iya, iya. Nyonyoni 38A. Liwat Gunung Agung aja, Gunung Agung. Asal iragen ada aja ben mangku baru ngerti sini kini mau bengong mangku. Langsung komplain kuren cangé. Mangku basah kuno.